Yn y fideo yma, mi wnawn ni drafod ambell i enghraifft ar gyfrifo hydoedd ac arwynebeddau rhannau o gylch. Felly, gadewch i ni gychwyn drwy edrych ar y cwestiwn yma o Gaeaf 2005. Yn y diagram, mae'r pwyntiau A B ar gylch, sydd efo canol O, a radiws 4 cm. Mae'r tangiad i'r cylch yn A, y llinell yma, yn croes torri'r llinell OB, sydd wedi ymestyn yn y pwynt C. Hyd yr arc o A i B ydy 3 cm. Nawr i gychwyn, dyn ni angen darganfod yr ongl A o B, yr ongl yma'n ganol y cylch, mewn radiannau. Felly, be ni'n neud i gychwyn ydy braslunio y diagram, cymryd copi o'r diagram, felly na i braslunio cylch yn llawr idd fan hyn, a deud fod y canol yma'n yma. Ac yna na i reid y llinell fel sy'n cael ei ddangos yn y cwestiwn, yn llorweddol am yn hyn, a na i drio gorau gallai neu tangiad i'r cylch fel yna. Wedyn, os na i gymryd radiws yn fan hyn, labelu'r llythrennau canol y cylch, y pwynt A, B, C, a wedyn be arall byddai ychwanegu fewn? Wel, dwi'n gwybod fod y radiws y cylch yn 4 cm, felly o'r canol i A yn 4 cm, ond felly canol i B hefyd yn 4 cm. Hwna heb gael ei ddangos yn y diagram yn y cwestiwn. Mae hyd yr arc AB yn 3 cm, felly mae'r darn yma'r cylch yn 3 cm. Oce, so gan i gael edrych ar rhan A yn gyntaf. Dyn ni eisiau darganfod maint yr ongl A o B, lle na i labelio hwnna fewn fan hyn efallai, neu alw yn theta, a dyn ni eisiau ffeindio maint yr ongl yma mewn radiannau. Nawr, gan fi'n gwybod hyd yr arc yn fan hyn, 3 cm, dwi am ddefnyddio hynna i ffeindio maint yr ongl. Oherwydd, os ydyn ni'n cofio'r fideo flaenorol ar y theori ar gyfer y testyn yma, hyd unrhyw arc, os gyda ni ongl wedi cael ei mesur mewn radiannau, ydy y radiws lluosi efo'r ongl theta, felly theta. Felly hyd yr arc AB ydy y radiws lluosi efo'r ongl theta. Ond dyn ni'n gwybod beth ydy hyd yr arc? Hyd yr arc ydy 3. Felly mae rhai fod 3 yn hafal i, a wedyn y radiws, dyn ni hefyd yn gwybod 4. Mae 3 yn hafal i 4 lluosi hefo theta. Wel, dyma ni hafaliad eitha hawdd i ddatrys, dwi'n meddwl. Na i gyfnewid yr ochrau fan hyn, a wedyn cwbl sydd angen edrych i rhannu efo 4, mae theta felly yn 3 chwarter y radian. A dyna ni di atab rhan A o'r cwestiwn. Rhan B wedyn yn gofyn iddyn ni gyfrifo arwynebedd yr rhanbarth sydd wedi ei dywyllu, so y darn yma fan hyn. Os gofyn gael ychwanegu beth tebyg yn y diagram dwi wedi wneud, na i drio lliwio hwn i fewn fel y darn sydd wedi cael ei dywyllu. Dyna ni angen gwneud hyn, reid yr ateb yn gywir i 2 le degol. Oce, we gael symud yr papur yma fyny chydig i chi gael gweld be dwi am reid i fan hyn yn awr. Felly rhan B o'r cwestiwn. Nawr, y strategaeth dwi am ddefnyddio i weithio allan arwynebedd y rhanbarth sydd wedi cael ei dywyllu ydy hyn. Dwi am ffeindio arwynebedd y triongl O a C yn gyntaf, ffeindio arwynebedd y triongl yma, a wedyn dwi am dynnu ffwrdd arwynebedd y sector yma, O a B. Nawr, na gael sgwennu hafaliad fach i ddangos hynny felly. Arwynebedd wedi dywyllu, dyma dwi eisiau ffeindio yn y cwestiwn yma. Y dull dwi am ddefnyddio i wneud hyn ydy cychwyn efo arwynebedd y triongl sydd yn mynd o O i A i C, a tynnu ffwrdd arwynebedd y sector O a B. Nawr, ar hyn o bryd, dwi ddim yn gwybod arwynebedd y triongl na chwaith arwynebedd y sector. Mae arwynebedd y sector beth bynnag yn eitha hawdd i ffeindio os dyn ni'n cofio y fformula ar gyfer arwynebedd sector. Felly arwynebedd y sector O a B, y fformula ar gyfer arwynebedd y sector eto'r fideo blaenorol ydy hanner disgwario theta. A dyn ni'n gwybod pob dim efo hyn. Y hanner fydde 3 fel 1.5,
Radiws y cylch 4 centimetr, felly llosi fo 4 di sgwario, a mae'r ongl mewn radiannau yn 3 chwarter. Cofiwch, da ni mond yn gallu defnyddio y fformula yma os yw'r ongl wedi cael ei fesur mewn radiannau. Felly beth sydd gennym ni fan hyn, mae 4 di sgwario yn 16, mae hanner o 16 yn 8, felly 8 lliosi 3 chwarter. Wel, 3 chwarter yn 8, fysa 1 chwarter yn 2, fysa 3 chwarter yn 6, felly. 6 centimetr sgwar, felly, ydy arwynebedd y sector o a b. Bach mwy o waith i weithio allan arwynebedd y triongl, na gael gael cymryd copi o'r triongl yma lawr yn fan yma. Felly wnaeth ddarlunio'r llinell y radiws o ia'n vertigol. Yn yr llinell a draws yn llorweddol fan hyn i ddangos a i c, a gael gorffen i ffwrdd y triongl yma. Felly o i a, dyn ni'n gwybod fod yn 4 centimetr. A i c, dwi'n gwybod beth yw'r hyd yna ar hyn o bryd. So mae hwnna i fyny chi gael weld o, sori ychydig. A wedyn mae'r ongl yma fan hyn. Mae hwnna'n theta, ond dyn ni'n gwybod hefyd fod hwnna'n 3 chwarter radian. Nawr, y pwynt allweddol fan hyn ydy, mae yna ongl sgwar yn y triongl yma, oherwydd os ei nôl at y diagram yn fan hyn, beth sydd gennym ni ydy radiws yn cyfarfod tangiad. A bob tro mae radiws yn cyfarfod tangiad, mae nhw'n cyfarfod ar ongl sgwar. Ac felly yn y triongl lawr fan hyn, fydde reid ongl sgwar yn fan yma. Nawr, pam dwi'n gwneud y diagram yma? Wel, cofiwch, be dwi eisiau weithio allan ydy arwynebedd y triongl yma. A gan I fod yn triongl ongl sgwar yn awr, mi fedra I ddefnyddio trigonometreg triongl ongl sgwar I weithio allan yr hyd a c. A pam dwi eisiau gwneud hynna? Wel, os oes gennym fi hyd a c, hwnnw ydy sail y triongl, a felly I weithio allan yr arwynebedd, fydda I ddefnyddio'r hen fformula wedyn, sail lliosi uchder ar rhannu fo 2. Ond fel dwi'n gwneud, cyn I fi ddod at sail lliosi uchder rhannu fo 2, mae rhaid fi ffeindio'r sail, mae rhaid fi ffeindio'r hyd a c. Felly, trigonometreg triongl ongl sgwar arferol, dyma fo'r ongl theta fan hyn, mae hwnna'n pwyntio at yr ochr cyferbyn. Mae'r ongl sgwar yn pwyntio at yr hypotenuse, ac mae'r ochr sydd ar ôl yn cael ei labelu'n agos, hwnna sydd yn agos at yr ongl. Nawr, dwi'n gwybod hyd yr agos, dwi eisiau ffeindio hyd y cyferbyn, felly cofio nôl am sin cos y tan, fformula tan sydd yn cynnwys cyferbyn ac agos. Felly, cofio fformula tan theta ydy cyferbyn dros agos. Nawr, theta, cofiwch, mewn radiannau yn y cwestiwn yma ydy 3 chwarter. Felly, tan 3 chwarter ydy hyd y cyferbyn, wel, dwi ddim yn gwybod be ydy hwnna. Gael ei galw fo'n x fan hyn. So, tan 3 chwarter ydy'r cyferbyn x dros yr agos sydd yn 4. Hafaled fach I ddatgrys fan hyn, lliosi bob ochr fo 4, mae rai fo 4, lliosi fo tan 3 chwarter, yn rhaid x iddo fi, y sail neu'r hyd a c. Nawr, na I ddefnyddio cyfrifiannell fan hyn I weithio allan y swm fach yma. So, na estyn cyfrifiannell allan fel yma. Nawr, gofal y fan hyn yn awr, oherwydd mae'r ongl yma wedi cael ei fesur mewn radiannau. Ar hyn o bryd, ydych chi'n gofod yng nghyfrifiannell I fan hyn yn mesur ongl mewn graddau. Felly, trwsio hynna, pwyso shift, wedyn y bottom setup, newid yr angle unit I fod yn radiannau rhif 2, a rwan fydda I deipio allan y swm dwi isio. Felly 4, lliosi hefo tan 3 chwarter, a mae'r ateb yn dod allan fel 3.7, 26, 385, 84 centimetr. Wel, dwi hefo pob dim yn awr I weithio allan yr ateb i'r cwestiwn. Yn gyntaf, na I weithio allan arwynebedd y triongl. Arwynebedd y triongl. O a c. Dyna ni angen sail, lliosi uchder, a wedyn rhannu hefo 2. Felly'r sail yn 3.726, 385, 84. Yr uchder yn 4 centimetr, a wedyn rhannu hefo 2. Mae hynna, eto as doi at y cyfrifiannell, wel, mae lliosi fo 4 wedyn rhannu fo 2, gywir yr fath a lliosi fo 2,
Felly na I luosi'r atab ar sgrin y cyfrionell efo 2. So arwynebydd y triongl, 7.45, 277, 168 centimetr sgwar. A wedyn, I weithio allan yr arwynebedd wedi dywyllid yn oedd pwrpas y cwestiwn, fyddai gychwyn yn awr efo arwynebedd y triongl, y 7.45 yma, a tynnu ffwrdd arwynebedd y sector, oedd yn 6. Felly, just nodi hynna lawr I orffan arwynebedd wedi dywyllu. Dwi angen cychwyn efo arwynebedd y triongl, tynnu ffwrdd arwynebedd y sector, a wedyn, os dwi'n tynnu 6 I ffwrdd, fydd yn 1.452, 77168, wedyn cyfeirio yn ôl reit at top yn awr, top yr papur yn fan hyn, mi oedd angen yr ateb yn gywir I 2 ledegol, felly gan ei gael talgrynu nawr yn gywir I 2 ledegol. Tynnu 6 I ffwrdd, 1.45 fydd o, centimetr sgwar, a hynna yn gywir I 2 ledegol. Nesaf, gadewch I ni ystyried y cwestiwn yma o Haf 2005. Na mae'r diagram yn dangos 3 phwynt A, B a C ar gylch, sydd efo canol O, a radiws 4 cm, fel bod AB yn diameter i'r cylch, a mae'r ongl AOC yn theta radian. Nawr, o wybod bod arwynebedd y sector BOC, yr arwynebedd yma fan hyn, 5 cm sgwar yn fwy nag arwynebedd y sector AOC, yr arwynebedd yma, dyn ni eisiau yn gyntaf dangos fod theta yn gallu cael ei sgwennu fel 8 pi tynnu 5 dros 16, a wedyn dyn ni eisiau cyfrifo'r gwahaniaeth rhwng hyd yr arc BC a hyd yr arc AC. Wel, I gychwyn, gadewch I fi gymryd copi o'r diagram. Na I fraslunio cylch y fan hyn. A wedyn ei ddeud fod y canol yn fan yma. Na reid y diameter a B I fewn. A wedyn yna bwynt C yn fan yna dydyn ni. Cysylltu fo i'r canol O. Mae'r ongl yma yn theta. A wedyn be arall dyn ni'n wybod? Wel, mae radiws y cylch yn 4 cm, felly mae'r hyd yma yn 4 cm. Mae A i'r canol yn 4 cm. Mae canol I B yn 4 cm. Y wybodaeth arall dyn ni'n gael ydy fod arwynebedd y sector BOC, yr arwynebedd yma, 5 yn fwy nag arwynebedd y sector fach ar y ochr chwith. Nawr, gawyn ni sôn am arwynebedd sector fan hyn. Well I ni gofio y fformula am arwynebedd sector. Nathon ni ddefnyddio fo yn y cwestiwn gynt. Yn y fideo yma, hanner di sgwario theta. Nawr, dyn ni eisiau trio sgwennu yn gyntaf y frawddeg yma fel hafaliad. Mae arwynebedd y sector BOC 5 yn fwy nag arwynebedd y sector AOC. Felly mae gennym ni sector fan hyn sydd yn fwy na'r sector yma. Mae'r sector BOC 5 yn fwy nag arwynebedd sector AOC. Nawr, I sgwennu hwn fel hafaliad, sy'n ni'n gallu ystyried fod fi'n cychwyn efo arwynebedd y sector fach, AOC, ac os dwi'n adio 5 at yr ifo nhw, dwi'n cael arwynebedd y sector fawr. Felly, gofio gael trio sgwennu hwnna fel hafaliad. Arwynebedd sector AOC, y sector fach, os dwi'n adio 5 at hwnnw, dwi'n cael arwynebedd y sector fawr sydd yn cael ei labelu efo'r llythrennau BOC. Ond, yn lle fe sgwennu arwynebedd y sector mewn geiriau fel hyn, gan fi gael trio sgwennu rhywbeth mathemategol. AOC, y sector yna ydy'r sector fach fan hyn, sydd efo ongl mewn radiannau theta. Felly, hanner di sgwario theta
fydd arwynebedd sector A o C. Nawr, os dwi'n adio 5 at y rif hwnnw, dwi'n cael arwynebedd y sector B o C. Nawr, i weithio hwn allan, eto dwi'n eisiau defnyddio'r fformula yma, gychwyn efo'r hanner. Nawr, yr un radiws sydd gan y ddau sector, so mae'n iawn sgwennu di sgwario. Ond tro hyn, yr ongl ar gyfer y sector B o C ydy'r ongl yma. Nawr, dydy hwnna ddim yn theta. Dyma fo'r ongl theta fan hyn. Ond, mi fyddai weithio allan o'r ongl yma, o gofio fod AB yn ddiameter i'r cylch. Mae hwn yn linach syth felly mae cyfanswm yr ongla ar y llinach syth yna, wel, mewn graddau, os yma'n 180 gradd, ond gan fod ni'n mesur mewn radiannau fan hyn, dyn ni angen cofio fod ongl ar linach syth yn pi radian. Ac felly, mae cyfanswm y ddwy ongl yma yn pi radian, ac felly os di hwn yn theta radian, mae rhaid i'r un yma fod yn pi tynnu theta. Ac felly, yr ongl dwi'n ddefnyddio yn y fformula, neu ddefnyddio crynfachau fan hyn, ydy pi tynnu theta. Nawr, cam nesaf ydy sylwi, wel go ie, dyn ni'n gwybod y radiws yn y cwestiwn yma, mae'r radiws yn 4 centimetr. Felly hanner lluosi 4 di sgwario, lluosi theta, ac yna adio'r 5 ato fo. Mynd ar ei fath ar hanner lluosi yr un radiws 4 di sgwario, ac yna pi tynnu theta. Symleiddio ychydig yn awr, 4 di sgwario yn 16, hanner 16 yn 8, felly 8 theta sgynny fi adio 5 ar ochr chwith. Eto, hanner o 4 di sgwario, hanner 16 yn 8, hwn ar ei fath a 8 a pi tynnu theta. Nawr, sbiad yn ôl yn y cwestiwn nawr, dyn ni eisiau trio cyrraedd y fformula fach yma. Dyn ni eisiau gwneud theta yn destun. So dyna di'r gamp yn awr, sbiad ar hwn a ceisio gwneud theta yn destun. Wel, be ni'n gwneud yn gyntaf ydy ehangu'r gronfach ar ochr dde, 8 lluosi pi, 8 pi, a tynnu ffwrdd 8 lluosi theta, 8 theta. Wedyn, os na i adio 8 theta i bob ochr, mae 16 theta adio 5, mynd i fod yn hafal i 8 pi. Wedyn os na i dynnu 5 i ffwrdd o bob ochr, 16 theta ydy 8 pi tynnu 5. A wedyn, cwbl sydd angen wneud ydy rhannu 16 i gael theta yn 8 pi tynnu 5 i gyd dros 16. A mae hwnna'n cytuno efo be oedd y cwestiwn yn gofyn iddyn ni ffeindio yn fan yna. Rhan B nesaf, mi eisiau ni ffeindio'r gwahaniaeth rhwng hyd arc BC a hyd arc AC. Wel, i gychwyn gyda'i hyn, gan i gael ystyried beth yw hyd yr arc yma ar wahân. Hyd arc BC yn gyntaf, yr arc yma fan hyn, fysa hyd arc BC. Wel, cofiwch, y fformula gyfer hyd arc ydy y radiws lluosi efo'r ongl. Nawr, y radiws yn fan hyn ydy 4 centimetr, a'r ongl ar gyfer yr arc BC ydy'r pi tynnu theta yma. Felly 4 lluosi efo pi tynnu theta fyddai hyd arc BC. Yr arc arall dyn ni eisiau ystyried yn y cwestiwn yma ydy hyd arc AC. Nawr eto, radiws lluosi efo'r ongl dyn ni eisiau gwneud yn fan hyn, radiws eto'n 4, ac ar gyfer arc AC, yr ongl cysylltiedig ydy theta ar ben ei hun. A wedyn, y gwahaniaeth rhwng hyd arc BC a hyd arc AC, dwi'n gael sgwennu hwnna allan, gwahaniaeth rhwng hyd arc BC a hyd arc AC. Wel, be na'n ei wneud yn fan hyn ydy cychwyn efo'r arc fwyaf, sef hyd arc BC, 4 gwaith pi tynnu theta, a wedyn tynnu ffwrdd hyd arc AC sydd yn 4 theta. Symleiddio hwn, lluosi allan yn gyntaf 4 pi tynnu 4 theta, tynnu 4 theta arall, mae hynna'n 4 pi tynnu 8 theta.
Ond fe dim mynd ychydig yn bellach os hoffwn ni, oherwydd mae gynnu fi rhywbeth o rhan a'r cwestiwn ar gyfer theta. Fyddai sgwennu theta fel 8 pi tynnu 5 dros 16. Felly, cario ymlaen yn fan hyn, y gwahaniaeth rhwng yr arllciad i 4 pi a tynnu ffwrdd 8 gwaith yr 8 pi tynnu 5 dros 16. Wedyn, os ei fyny fan hyn yn awr i gario ymlaen y symleiddio yma, wel, fysa 8 dros 16 rhyw fatha hanner. Felly 4 pi tynnu hanner o 8 pi tynnu 5 sydd gyda fi. Sydd yn 4 pi, hanner o 8 yn 4, tynnu 4 gwaith pi, a wedyn minus hanner, lle os i minus 5, yn plus 5 hanner. Wedyn 4 pi tynnu 4 pi ddim byd, gadael fo 5 hanner, 5 rhan efo 2, yn 2.5 centimetr. A dyna ni'r ateb terfynol i'r cwestiwn yma, y gwahaniaeth rhwng yr arllciau ydy 2.5 centimetr. Na dyna ni yn awr di ystyried 2 enghraifft ar y testyn yma. Edrychwch ar ddisgrifiad y fideo nawr, mae yna set o gwestiynau arholiad eitha tebyg i'r 2 yn y fideo yma. Rhowch gynnig ar ei hein yn awr, a hefyd yn y disgrifiad ar gyfer y fideo, mi newch chi weld dolen yna ar gyfer yr atebion, felly gewch chi farcio gwaith eich hun hefyd. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.